Nyang meunan konsep jih. Ha kan? Satu kaméng untuk sidroe ureuëng, saboh leumo untuk tujoh droe ureuëng, peuet droe ureuëng inong untuk sidroe ureuëng agam. Nyan nyang peuet boh nyan kurban cit mangat kurban. Ha kan? Muphom, hana jaweueb lagoe lôn tanyong, padahai peureulée that. Lôn jaweueb, mandum lôn jaweueb. Peue rah lôn tanyong. Lagée peue tanyong. Ka, Teungku, ék jeuet takurban kaméng gasi, ék na kira cacat. Hana, peue lom takot kaméng nyan ka gét asoe, ka lagak lom. Lagée misal jih tanyoe, leumo kurban ruhueng pinyueng ka na. Iboh lumbôi, hana peue-peue nyan. Karena nyan han jeuet keu bateue asoe jih, han jeuet keu gugur asoe kurban. Hana peue-peue jih. Nyan kon persis lagée ureuëng ragu-ragu niet seumbahyang bak doa iftitah. Ragu-ragu tanyoe niet, bunoe na beutôi taniet seumbahyang, na beutôi taniet seumbahyang. Ya. Ka, nyan meunyoe ragu-ragu bak doa iftitah, hana peue-peue, tapi meunyoe ka tatamong bak tawajéb ragu, nyan ka bateue eunteuk seumbahyang. Ya, meunan. Ya, meunan, meunyoe hana balek. Muphom? Ka, gurée inong lôn hyper, peue hyper nyan? Hana teupeue lôn. Maklum ju. Teungku, kiban geukheun kurban wajéb dan kiban geukheun kurban sunat? Oh, pertanyaan yang luar biasa. Nyoe peureulée neuingat beuh. Nyan, peureulée neuingat nyoe, masalah kurban nyan beu. Le that ureuëng, astagfirullah, la haula wala quwata illa billah. Ka. Jadi le that ureuëng bak salah lam kurban nyan. Pat salah, ka abéh baterai HP. Nan teupat salah. Sidroe ureuëng geujak bak weue leumo geukheun, "Nyoe kurban lôn." Nyan lafaz nyan meujadi kurban wajéb. Peureulée ingat. Okey. Model nyang keudua geukheun, "Nyoe kurban sunat lôn." Nyan nyang rhot keu kurban sunat. Jadi beda peunlafazan. Itanyong lé ureuëng, "Ho neujak, kunak kalon leumo kurban saboh." Nyan beurati leumo kurban nyan wajéb droeneuh sie. Meunyoe maté neubloe laén, meunyoe gadôh neujak seutôt. Droeneuh han jeuet neupajoh, mandum-mandum neubagi keupada fakir dan miskin. Muphom? Karena ketentuan kurban hampir sama dengan ketentuan akikah. Le that lawét nyoe ureuëng geuakikah di gampông, sie kaméng dua aneuk keu aneuk agam, kemudian seumbelih meukhanduri rumoh, peugét hidang, undang teuk jamé keunan. Nyan kon akikah geukheun. Karena pada wasaf akikah itu harus ada wasaf tamlik, pemilik kepada fakir miskin. Jadi, sie kaméng akikah rumoh, kemudian undang jamé untuk jak pajoh akikah keunan, nyan hana geukira akikah. Hana geukira akikah. Baru geukira. Lheueh tasie kaméng tatagun, kemudian tacok taboh lam rantang meudua boh rantang, tajak intat teuk keu fakir miskin, tajak peumilék ilée keu fakir miskin, nyan baru sah akikah. Muphom? Gurée, meunyoe gohlom taakikah peue jeuet takurban? Jeuet. Hana peue jih. Ha, arti jih kurban han jeuet keu paset akikah. Dan ngon akikah han jeuet keu paset kurban. Nyan meunan. Karena jih geutanyoe meunyoe gohlom balek mantong ubit nyan akikah sunat ateueh ureuëng syik. Sunat nyang muakkadah. Meunyoe ka balek, nyan meunyoe na tasie keudroe ka keuh tasie, meunyoe hana ka keuh hana. Ya, meunan. Karena wasaf jih leubeh rayeuk wasaf kurban. Dari satu sisi. Ya, meunan. Oh, lôn teungku han ék kurban saboh leumo, kaméng mantong. Maka, meunyoe wasaf kurban nyan, satu kambing sidroe ureuëng leubeh gét ketimbang saboh leumo tujoh droe ureuëng. Nya, meunan. Ka. Buya Beriman, pasoe Imam Belum yuk. Nyang leubeh dari tajak intat keu fakir miskin, jeuet geupajoh keu undangan gurée, nyan baru jeuet. Lheueh tapeutamlik keu fakir miskin, baru jeuet geupajoh lé jamé nyan. Mah hana kira nyang akikah. Gobnyan hana geujaweueb, hana kuteken sagai, man tajok ju keu Baitul Mal jeuet ipakek. Nyoe peue lé peutanyaan jih. Peue peutanyaan teungku, lagée haba ba inan cit kiban. Muphom gurée, lôn memang si bunoe, lôn memang si bunoe, pakon na wajéb dan sunat bak kurban. Nyang keuinan wajéb jih. Berarti gurée suah taintat keu fakir miskin ilée, beutôi. Kiban tabagi keu kaméng kurban teungku sama cit lagée paki kurban leumo keu fakir miskin jok. Meunyoe aneuëk manusia lahé dari haiwan sapi, jeuet takurban, uma nyan hana teuingat lôn. Ata kutanyong hana geujaweueb, peue neupeugah, peue teuma lé geutanyong teungku nyoe. Icah geupok api-api indeuek. Peutanyaan madol gurée, oh, peutanyaan madol. Nyang ka berulang kali tajaweueb, hai tajaweueb lé. Tanyoe i Malaya, tabloe leumo i gampông, ék sah takurban gurée, seudangkan hana akad ureuëng nyang bloe inoe sah. Sesuatu nyang sah tapeubuet keudroe teuh Cék Sam, maka sah tawakilah. Itu konsepnya. Tanyoe tabloe kurban sah tabloe keudroe teuh, maka sah tawakilah. Sesuatu nyang sah peubuet keudroe sah wakilah. Nyan meunan. Teutapi hana mandum. Bék sampai enteuk tanyoe lheueh tameukawen, kon sah tabeusetubuh ngon peurumoh teuh. Nyan bék neujak wakilah gob untuk beusetubuh bak peurumoh tanyoe. Neupeugah enteuk dalil jih, sesuatu nyang sah tapeubuet, maka sah tawakilah. Meutawakilah teuk gob bak peurumoh tanyoe, nyan itu salah. Ya, tatelepon gampông, "Mak, neubloe leumo saboh kurban lôn." Nyan berarti kurban wajéb. Jadi payah takait Cék Sam, "Mak, neubloe kurban sunat lôn saboh." Neuboh nan mak sidroe, adék sidroe, abang sidroe, kakak sidroe. Pokok jih beuna tujoh. Keu ayah teuh nyang ka almarhum, hadiah pahala. Bék taboh nan. Karena keu ureuëng nyang ka meuninggai hanjeuet takurban. Meunyoe kon ateueh nama wasiet. Meunyoe ateueh nama wasiat jeuet. Ya, jeuet tabuka huköm jih hareuem ka. Bang Aman nyang bang roe, kadang bak gurée nyang na leubeh mujarab lom, oke? Phon hana geurestui nikah atau plueng. Lheueh nyan geurestui dan geupeunikah keulayi, kiban huköm jih? Ék na neuplueng. Bék sampai gampông Padang Kasab plueng ék peudada. Ha si, nyan na huköm droe, keuteuntuan droe. Tapi nyan pasék nyang nikah nyan. Kawin laén nyan pasék walaupun sah. Meunyoe seb syarat dan keuteuntuan, ék na neuplueng. Pakon leubeh gét satu kaméng ngon saboh leumo, Teungku, peunjelasan? Nah, dalam murattabah kurban geutanzirkan satu kambing untuk satu orang, satu lembu untuk tujuh orang. Geupeugah pertanyaan, antara satu kambing untuk satu orang dengan satu lembu tujuh orang, mana yang lebih besar fadilahnya? Geujaweueb, lebih besar fadilah kepada satu kambing, sidroe geusagai. Ya, ka. Nikah siri nyan na sah gurée? Ingat beugét. Nikah siri ada dua model. Nyoe ingat beugét. Kadang tengok ka kaya-kaya, ka hawa keuplok laén. Deungoe beugét, bék salah surah. Nikah siri itu ada dua. Pertama, siri sah. Yang kedua, siri hana sah. Ka. Toh contoh siri sah. Sidroe ureuëng agam dimeunikah deungon sidroe ureuëng inong, na saksi, na wali, na ijab kabul, na sighat. Ingat, na saksi, na wali, na sighat, na meumpelai. Nyan geukheun deungon nikah siri. Man pakon geukheun nikah siri? Karena hana dimeunikah di kantô. Itu namanya siri sah, secara agama sah, walaupun hana sah di kantô KUA. Oke. Model yang kedua, siri hana sah. Toh contoh, sidroe ureuëng agam geumeukawen ngon sidroe ureuëng inong, ideh bak gurée, bak teungku Balai Giri, meunyoe kheun surah jameun ideh mudi. Bak teungku Balai Giri. Kiban makna teungku Balai Giri? Yang pertama gobnyan wakilah wali hana. Kemudian gobnyan kon dari perpanjangan tangan daripada bapak KUA. Pusit gobnyan peunikah gob untuk nyang minta-minta boh seudeukah sagai. Keudroe peunikah ju gob, wali hana jiteupeue sapeue tan. Peunikah ju, nyang geukheun deungon nikah siri nyang hana sah. Peurtanyaan jih, nikah siri nyang model kiban neutanyong? Na saksi, na wali, cuman hana buku nikah, nyang geukheun siri na nyang sah. Wali hana jiteupeue, tapi neumeunikah, nyan lheueh siri hana sah lom. Muphom? Muphom surah? Hah? Na muphom? Muphom gurée, jelas padat. Nyang keunan? Muphom dak gurée? Aci neuulang teuma Teungku bah nikah bunoe nyang teuh Bang Dek Boy. Guru, istri teungoh halangan, tapi lakoe teungoh hawa that. Kiban cara ta-atasi gurée? Keudeh bak bintéh ju seupôt. Atau inzal pakai tangan istri. Mana misalnya, keluar mani dengan tangan isteri. Nyan meunyoe ék theun that lé, ék theun lé ju, hana meuho tajok lé. Nyang keunan ju. Keudroe isteri nyang item. Beh bak minteh ju seupôt. Astagfirullah. Mana misalnya pakai jaroe inong. Nyang bèk beuseutubuh teungoh haid, hareuem huköm nyan. Nyan payah takzir droeneuh. Meunyoe beuseutubuh ngon peurumoh teungoh haid, payah takzir. Hei, hai, awak pajoh peurumoh teungoh haid, ka iteupeue lampu mirah, keupeue igas. Nyan cok. Ka lam lueng. Hai, tanyoe jak bak jalan, lampu mirah kan payah tadong. Han jeuet tarah aju, ka taeu lampu mirah, beureutéh tateugong gas. Keudroe ka lam keudeh lam Kapolsek teuh. Jih lampu mirah dong lé siat. Ya, watèe-watèe karab hu lampu kuneng, pluk lampu ijo, beurangkat. Nyang meunan. Meunyoe teungoh-teungoh lampu mirah neuteugong gas, nyang keunan tilang teuh. Na deungoe? Bèk meuka neutarah aju. Nyang keu nyan hai dum meutuwah. Kadang huköm lagèe nyoe, hana tijeuet tanyong droeneuh bak gurèe-gurèe laén, malèe peurasaan neuh. Meunyoe bak lôn ureueng poloh that ilôn, ilôn ureueng barbar meunan ilôn. Inoe tapi, meunyoe dayah ka meunoe ilôn. Ureueng nyang turi ilôn dayah ka meunoe ilôn. Meunyoe hana barbar meunoe, huköm nyan tersembunyi, terprivasi bak ureueng droeneuh, sehingga han tanyong. Pakon ureueng droeneuh rhot tanyong kiban cara manoe junub, kiban huköm beuseutubuh peurumoh teuteungoh haid. Rhot neutanyong meunan pakon? Karena memang lôn dituntut ureueng droeneuh harus neutanyong atra meunan. Nyan meunan konsep jih. Man hai teubiet peutanyaan-peutanyaan meunan. Meuseu tanyoe taék beuet ideh. Yah tuan teuh inan icong balée. Ureueng chik teuh inan. Tatijeuet tanyong. Teungku ci neuulang sigoe doa manoe junub. Ilôn kan beurokon kumanoe meunoe. Kujak ju bak kulah kuman ié lheueh kuniet kuplè ju. Lheueh kuboh ju sampo kumanoe ju. Nyang kiban. Tatijeuet tanyong meunan. Sinyak teuka dua boh. Geuseuôt lé teungku teuh, nyan meunyoe meunan ka manoe junub, nyan mandum-mandum aneuk geuh hana sah manoe junub, geukheun lé gurèe. Oh ma, Teungku Mail, dua malam ka sakét lôn gurèe. As'alullah rabbal arsyil azim ay yasyfiyaka, fa in kana fi ajalihi ta'khiru ufiya min waja'ihi. Alhamdulillah, semoga cepat sehat Teungku Mail. Karena itulah, ya, maka timbullah pertanyaan-pertanyaannya. Nyang pertanyaan jih padahai kan malèe bak tatanyong, tapi masalah jih besar. Karena air mani itu adalah sesuatu tetes yang paling suci. Keudroe berjampu dengan haid nyang kuto. Pakon lahé aneuk, naudzubillah, cedera. Nyan keuh inan salah satu efek di saat bercampur atas sesuatu yang suci dengan yang kotor. Nyang meunan bos bal, droen teungoh teuh meukawen, nyang payah jak kursus ilèe bak lôn. Nyang jak keunoe ilèe, ba bantai-bantai dua boh teuk, nyang keu bantai nyan ju pura-pura contoh peurumoh geutanyoe meunoe tapeuduek gaya nyoe lam syariat. Meunyoe meuseumeunyoe gaya nyoe. Bèk pike lam kitab hana le gaya, le gaya. Ha, dalam kitab hana saboh gaya. Ya, le that gaya jih. Lagèe tapeugah beurokon, karena ureueng inong nyan lampôh geutanyoe. Dumpeue jih tapula, nyang bèk tapula ganja sagai. Nyang hanjeuet pula ganja, laén dumpeue jih tapula. Man Teungku meunyoe taeu ata peurumoh teuh kiban hanjeuet eu teuh nyan. Ya, kabur mata aneuk teuh. Bèk teungoh beuseutubuh teungoh neukalon meunan, naudzubillah. Kabur mata aneuk teuh nyan hanjeuet eu keunan jih. Peue ta-eu keunan? Tayue eu keunan, peue ta na inan? Peue na beulukat siléh inan? Até eu keunan. Antang si bioskop. Kan bioskop nyan. Kira pun lagèe tatamong lampu kelap-kelip. Ha. Hanjeuet eu keunan icoh keuh. Penasaran gurèe. Peue penasaran? Ah, that galak droeneuh bahas nyan, nyan kan? Nyan kan serba salah. Padahai nyang tapeugah huköm. Peutanyaan jih Teungku kan, kiban huköm kalon ateueh nyan di saat beuseutubuh huköm jih hanjeuet. Nyan nyang teungoh lôn peugah. Man lôn peugah deungon bahasa nyoe. Kiban lé serba salah goe. Neucok TikTok-TikTok di keudroe neuh man. Berarti ya, di saat bersetubuh harus maté lampu. Kan. Bersetubuh hanjeuet gelap jih. Pakon geuh salah saboh keusunahan jih bersetubuh teungoh cot uroe. Ha, nak putéh aneuk tu. Han geubi seupôt that bersetubuh. Kan berarti itam aneuk tu, ka nyan nyang taneuk peugah. Bèk neueu enteuk na awak nyoe nyang itam-itam, nyan sam bagian lam seupôt mandum. Nyan cit kupeugah awai-awai. Nyoe huköm nung hai. Droeneuh pikeran neuh bèk meuporno, karena meunyoe pikeran droeneuh meuporno, salah. Salah neutanggapi surah. Karena nyoe keubutuhan, awak nyoe ka lheueh meukawen. Droeneuh nyang hana meucewek neuh pih, meunyoe hana jeuet neusimak, bèk neusimak. Enteuk watèe beuet lom neusimak. Meunyoe nak tanyong masalah tramadol, ilôn berulang kali lôn ka lheueh lôn jaweueb masalah tramadol nyan. Jadi han lôn jaweueb lé. Ka meukuboh-kuboh babah bak lôn jaweueb masalah tramadol nyan. Nyang meunan. Peue lôn peugah tramadol, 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 tatasot. Han ém tajaweueb pih. Madol nyoe madol jih. Buka keudè, peuduek pampers meudua boh kotak, alèh mukat madol di dalam. Pai na ém tajaweueb nyang huköm tatasot. Keudroe woe gampông ka jeuet keu sultan, untung hana itamah sultan madol. Hai tajaweueb nyan Teungku. Nyang meunan. Nyoe. Hah? Nyoe meunan jih, lagèe nyoe kujaweueb meuseu haba-haba inah kan. Huköm peubloe tramadol kureueng nyang dipakai untuk mabök hareuem. Muphom? Soe mantong nyang mukat ubat tramadol ipakai untuk mabök, huköm jih hareuem. Meuseu woe keunoe u Aceh, ék Pajero Sport, Innova Adventure, bermacam moto jih ka ék. Meunyoe buet peubloe tramadol peumabök gob, hareuem huköm jih. Jelas. Muphom? Na nyang kureueng na muphom? Pat nyang na muphom, na kujaweueb sigoe teuk. Droeneuh meuseu contoh neumukat tramadol, keu soe neupeubloe? Keu ureueng mabök bukon? Meunyoe keu ureueng mabök, hareuem. Teutapi meunyoe ipakai sesuai deungon resep doktor, dan tayakin lé geutanyoe jih ka ipakai untuk mabök, nyan jeuet. Nyang meunan, muphom kan? Jadi ka hana lôn jaweueb. Nyang meunan, karena berulang kali that lôn jaweueb. Karena hana mungkin lôn jaweueb. Nyang meunan. Jadi sama dengan kesimpulan jih, peubloe tramadol dua kemungkinan. Meunyoe ipakai untuk mabök hareuem, meunyoe ipakai ateueh sesuai resep doktor dan keu ipakai kon untuk mabök, memang beutôi-beutôi keu ubat, nyan hana peue. Nyan, muphom kah? Man awak nyoe nyang mukat-mukat nyan, kadang ipeubloe sesuai ngon resep doktor, bèk brok dan resep. Atau awak nyoe ipeubloe memang kon keu ureueng nyang mabök. Ya, meunan. Gurèe, huköm inong piep nyan. Ka, meunyoe tapeubloe keu awak keureuja gurèe. Nyang keu nyan, ipakai untuk mabök bukon? Teungku, huköm seumbahyang karena Allah, kon karena Allah, sah seumbahyang? Sah. Nyang han sah hana taseumbahyang. Ya, seumbahyang nyan meunyoe seb syarat, seb rukon ka beres jih. Muphom kan? Jadi bèk brok zan, nyoe nyang jadi masalah kon masalah mukat tramadol. Teutapi watèe iwoe awak nyoe Jakarta na kaya ibu ka brok zan. Ka brok sangka keu gob. Nyang peue han kaya, nyang ka ipeubloe sabu-sabu di Jakarta. Peuhan kaya, nyan ka imukat ata hareuem di Jakarta. Nyoe nyang jeuet keu masalah uroe nyoe, nyang fitnah teungoh rayeuk that uroe nyoe lam kalangan ureueng gampông. Asai ka tawoe ka kaya bék, nyan pane na teungku nyan, pajan mita péng kana péng nyan, nyan pasti boh seudeukah. Ih, ka brok dan keu gob. Nyoe nyang jeuet masalah uroe nyoe. Bagaih that dengki tanyoe keu gob. Lôn jak beuet bak gurèe tanyoe. Muphom? Nyan bèk brok dan keu tanyoe. Nah, meunan. Kadang kai peubloe kon untuk mabök. Nyan untuk mabök hanjeuet. Hai keumeuseh lôn peugah nyan. Nah. Teungku, lôn muka ubat ambiyeun kiban huköm. Hai ubat ambiyeun kon gèt. Bèk teusut leubo gob. Teungku, meuseu tapakèk keu untuk keureuja kiban huköm Teungku, na sama lagèe tajép hemaviton. Na sama lagèe tajép Pharmaton. Ka. Hah? Muphom kan? Alhamdulillah Teungku. Aneuk, ureueng meunyoe gèt respon, muphom i.